Зәңгәр экрандар янына Куланбаева Хәбирә Кәрим кызын сакырабыз. Каялары зәңгәр күккә олгашкан, бейек таудар куенына һыйынып, моңлы олы әйек надына идерәгән Морадым авылында 1960 елдың 21 март көне Әмиров Әбделкәрим менән Миңлебикәнең 4нче балалары булып кызлары Хәбирә дөньяга аваз һала. Кескәй Хәбирәне тууган авылында башлангыч мәктәпте тамамлагас, Маячный 1нче мәктәп интернатына укырга алалар. Шулай итеп, бәләкәйдән уга артык иркәләнү, назлану бәхете тәтемәй. Бик иртә үз аллы тормышка, эшкә өйрәнеп үсә. Ниһаять, Рим Нәсрулла улы әрме хезмәтен тултырып кайта. Бала сакта бер мәктәп хукмагын тапаган. Үсмер осырда тууган авылдарынан алып сакрымдарда күрешеп, аралашып йөргән авылдашы Хәбирә калакка халып йотырдай һылуга үрелгән. Етәкләшеп киске уендарга сыгау, бөтерелеп парлашып бейүҙәр, кайыш һуғыш уендары эҙһеҙ үтмәй. 1902 елдың алтын көҙөндә ғашиҡтарҙың сәстәре сәскә бәйләнә. Йәшлек инде, тыуып үскән ерең генә тар күренә. Бар донъяны ҡосорҙай булып, күңел сит тарафтарға талпына. Яңы ҡауышҡан парҙар ул осорҙа Союздаш республика булған Үзбәкстанға юллана. Бала саҡтан үҙ аллы тормошта нығынған ҡыйыуҙар ауыр эштән ҡурҡмай. Икәүләшеп авиация заводында эшләй. Эшләгән йәштәр өсөн бөтә уңайлыҡтар булды. Ҡыҙыбыҙ Эльвира тыуғас, фатир бирҙеләр тип хәтирәләре менән уртаҡлаша Хәбирә Кәрим ҡыҙы. Ниндәй генә ымһындырғыс булмаһын сит яҡтар, тыуған еркәйҙәргә етмәй шул. Ҡасан ғына ҡайтып һыйынһаң да, һине ситкә этәрмәй, йәнеңде дауалау көсөнә эйә. Апаруҡ тормош тәжрибәһе туплаған Ҡоланбаевтарҙа быға инанып, 1993 йылда тыуған төйәктәренә ҡайтып төпләнә. Төпләнә тип әйтеүе генә еңел. Йәшлегеңдең еләктәй тәмле мәле үткән бай ҡаланан төпкөл ауылға ҡайтып, өр яңынан тормош башлауы еңел генә булам һуң. Ауыл ерендә лайыҡлы эш табыуы анһат түгел, һайланып тороу мөмкинлеге лә юҡ. Алдыңғы завод эшсәндәре хәҙер икәүләшеп Искра совхозына эшкә сыға. Совет тәжрибәһе алып үҫкән Хәбирә Кәрим ҡыҙы ла кешене хеҙмәт биҙәй. Иң мөһиме эшең булһын. Эшең булһа, ашың бар тип, ең һыҙғанып эшкә тотона, йәнен һалып башҡара. Эҫе селләләрҙә Сөгөлдөр утауҙан да ситтә ҡалмай. Учетчик, совхоз тарҡалғандан һуң социаль хеҙмәткәр ҙә була. Күп йылдар мәктәптә иҙән йыуа. Мәктәп ябылыуға хаҡлы ялға сығып өлгөрә. Намыҫлы хеҙмәт юлында 2 ҡыҙына лайыҡлы тәрбиә бирергә, уларҙы белемле итергә, тырышып күпләп ҡортон да тота, ишле мал аҫрап, картуфын, йәшелсәләрен үҫтереп, бураһын бурап, утынын әҙерләп, һатып табыш индерә егәрле ата-әсәй. Ғәзиз кешеләре хәстәрлегендә ҡыҙҙар ҙа Мораҡ башҡорт гимназияһында яҡшы уҡып, артабан тормошта кәрәкле матур һөнәрҙәргә эйә була. Өлкәндәре Эльвира бөгөн бөркөттәй 3 ул үҫтерә. Ғаиләһе менән Стәрлетамаҡта йәшәй. Кеселәре Илида Ҡазанда, шәхси эшҡыуар, 2 ҡыҙ тәрбиәләй. Тормошта үҙ урынын тапҡан, күркәм булмыштары, матур эштәре менән йәмғиәткә файҙа килтереүсе ҡыҙҙары иманлы, эшһөйәр ата-әсәнең ҙур ғорурлығы, йыуанысы. Бәхетле өләсәй менән олатай үҙҙәре лә һаман ҡыҙҙарына, ейән-йәнсәрҙәренә һәр яҡлап ныҡлы терәк булып тора. Ҡоланбаевтарҙың донъялары йәмле, йәйҙәрен шау сәскәгә күмелә. Көҙҙәр еткәнен дә көтмәйенсә, йәшелсәләре ишелеп уңа. Электән йәндәренә ятышлы ҡортсолоҡ менән шөғөлләнеүҙән дә йәм таба уңғандар. Шәхси хужалыҡта, йәмәғәт эштәрендә, халыҡҡа иман нуры өләшеүҙә һәр яҡлап уңғандар.
Юбилейы уңайынан кадерлебезне бар йөрәктән тәбрикләйбез һәм ныклы сәламәтлек, шатлык, куаныстарга бай якты көндәр теләйбез. Uzun гомер бирһен һиңә Ходай, хызламаһын аяк кулдарың, бәхет, шатлык, хөйнестәр менән тазалыкта үтһен көндәрең. Агым һаулар кеүек гомер үтә, үтһен әйдә ул гел шатлыкта, яшәү яме, дөнья именлеге юлдаш булһын һиңә һәр сакта. Күләс кояш менән атһын таңың, нур уйнаһын алсак йөзеңдә, теләктәрҙең ихлас изгеләрен без теләйбез тыуган көнеңдә. Узын булһын тормыш хукмагың, атлаганда зинһар бирешмә, һау сәламәт булып узак яшә, тугандарың менән янәшә. Иң изге теләктәр менән апайың Кәримә, агайдарың Кәбир, Әхәт, һылыуың Вәзирә, Устың Рафаэль, хәләл ефетең Рим, кыздарың Эльвира, Илида, кияүдәрең Фәнур, Ринат, ейән-ейәнсәрҙәрең, яҡын дуҫтарың, туғандарың. Хөрмәтле Хәбирә Кәрим ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге, ҡайнар теләктәрен моңло йырға ҡушып тапшырабыҙ. Туған көнөгөҙ мөбәрәк булһын. Туған көн ғүмер бәйрәмең, сузды ҡулларын, жыйылдыҡ синең яныңа. Яҡын дуҫларың, яуа ҡотлау гөл шәшәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт йыйылышҡас, яҡын йөрәкләр. Туған көндә зурлайбыҙ, зурлайбыҙ, шын күңелдән ҡотлайбыҙ. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Уйнап көлөп узмаған бит, үткән йылларың, барында эзләгән тапҡан алтын ҡулларың, сикәлтәсез булмағандыр. Үткән юлларың, үзең әйбәт булғаш менә, бик күпе дуҫларың. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Бүгенгедәй гел йылмайсын, нурлы йөзләрең, бәхетләр сирпеп ҡарасын, һәр чак күҙләрең, туған көннәр ҡабатлансын. Тағын да теләкләрне ҡабул итеп, ал сине барысында. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Туған көндә зурлайбыз, шын күңелдән ҡотлайбыз. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Үтә ғүмер ҡыҫҡара дип моңайма, мәңге йәш бул ҡартайма. Мәңге йәш бул